Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou annan nou trwa size. Nou pou ganny plis detay lo diskour pour mark 32yenm laniverser Lasanble Nasyonal. I annan plis leksplikasyon lo lakor lapes ton ant Sesel avek Lasin. E i osi annan en maren ki pou donn son perspektiv lo letan vann swet sa lannen. Lasanble Nasyonal in fet son 32 an laniverser resaman e pour sa lokazyon, servis Lasanble ti organiz en legzibisyon ki'n montre travay prensipal Lasanble Nasyonal. Bann ki ti fer diskour ti Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, Depite Speaker, Gervais Henrie, Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, e Chief Whip Parti United Seychelles, Sylvane Lemiel, ki ti pe ranplas Dirizan Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Sa lokazyon 32 an i mark nou lakonplisman konman en lenstitisyon nasyonal dan gouvernans Sesel. Selebrasyon laniverser, byensir, i touzour en moman selebrasyon, akoz i montre pour dir nou ankor vivan, nou ankor la, e nou ankor an bonn sante. Nou tou nou familye avek bann rol nob ki'n ganny enskri pour nou Lasanble dan Konstitisyon e dan sistenm gouvernans ki nou annan pour nou pei, dan lezislasyon, dan sirveyans travay gouvernman, dan reprezant lepep ki'n elekte nou. Tousala i vreman enportan. In montre ki nou sistenm demokrasi i for, i stab e ki i kapab fer en pei fonksyonn byen. E tou sa i enportan ki nou kontinyen gard sa antet dan en lepok kot lademokrasi i en pe frazil, i en pe an menas dan diferan parti lemonn, menm dan nou larezyon. Parey zot konnen, enn bann keksoz ki mon'n mansyonn souvan, e sa se travay bann komite. I annan en rol Lasanble ki kekfwa i ganny meprize anler, e mon anvi koz lo la. E sa son rol konman en forum politik prensipal dan nou pei. Mon dir i ganny meprize akoz anler mon konnen nou piblik i santi ki Lasanble i en bagar politik, tou dimoun pe koz son kote. Me selman ozordi mon anvi reflekte lo son kote nob ladan. En forum politik ki toultan vizib, kot i annan lekspresyon politik ki egziste dan pei e ki lepep i swiv e souvandfwa dan zot fason partisip ladan, mon krwar i osi en par enportan dan en sistenm demokratik, akoz i gard sa koneksyon avek sa ki pe pase. Byensir, i annan touzour nesesite, i annan touzour sa ideal ki nou bezwen amelyore mannyer nou fer, mannyer nou reprezant sa forum politik. E ki mannyer nou fer sa? Se pour fer sir ki sa ki nou koze, sa ki nou eksprimen konman lopinyon politik, i vreman tous konsern nou popilasyon. I vreman reflekte sa ki pe pase deor dan nou pei e sa ki dimoun i anvi war eksprimen. E mon asire ki napa keksoz ki dimoun i pli kontan letan zot tann zot konsern pe ganny adrese dan Lasanble e zot lopinyon pe ganny eksprimen e ki Lasanble i arive war solisyon lo bann problenm ki zot annan. Parey zot konnen, nou Lasanble i annan son plas spesyal, spesifik dan listwar. I Lasanble ki rezilta en premye transfer pouvwar dan lademokrasi. E sa mon krwar i mark nou plas dan listwar. Apre nou'n annan en pe keksoz ki en pe spesyal. Nou'n konmans dan lepidemi COVID, kot nou tou nou ti bezwen met mask e fer sir ki nou reste alekar, e pa angaz bokou avek nou bann koleg oubyen ek piblik. Sa, mon krwar in mark nou. Me apre sa, mon krwar nou'n repran nou travay e nou'n ranpli nou rol ki nou ekspekte ranpli dan Lasanble, dan lasal enstitisyon. Parmi bann keksoz mon krwar ki mon pli apresye, se langazman ki nou annan avek bann zenn. Nou'n enplike avek Lasanble Nasyonal Lazenes Sesel, ki nou'n resevwar isi dan Lasanble. Nou'n osi annan loner pour nou lans Lasosyasyon Lazenes Parlmanter Losean Endyen atraver Lasanble Parlmanter Komisyon de Losean Endyen ki nou fer par avek. Sa mon krwar i de keksoz ki vreman nou devret pran li konman signifikatif pour sa ki nou Lasanble in kapab fer. Nou'n annan prezidans Forum Parlmanter SADC, e mon krwar sa in letap kot nou'n reisi met Sesel lo en nivo bokou pli vizib e bokou pli o lo lasenn rezyonal. E sa in reflekte osi en pe lo lasenn enternasyonal. Dan tou sa la, enn bann keksoz ki nou bezwen fer anmezir ki nou regard sa ki nou'n fer e sa ki nou apresye sa ki nou'n fer, nou bezwen kontinyen regarde lavenir en pti pe. Ki mannyer nou Lasanble i reste konman en legzanp, en lenstitisyon gouvernman ki zwe en rol enportan, e ki mannyer nou kapab enspir nou bann zenn pour pran rol sa Lasanble serye, apresye li e met zot pare pour angaz ladan a lavenir. Mon kontan ki nou lenstitisyon in repoz lo zepol bann zonm mir e fanm karakter, ansyen Prezidan ki'n vin dirizan lopozisyon, Leader of Government Business ki'n vin Prezidan, dirizan lopozisyon ki'n vin Prezidan, MNA ki'n vin minis, minis ki'n vin MNA, MNA ki'n vin anbasader e PS, anbasader avek PS ki'n vin MNAs. Nou'n frekante, nou'n dyaloge e ansanm nou'n batir en Sesel pli for, pli zoli, pli sile ki ler nou ti komanse an 1993. In annan de santenn, si pa milye diskour ki'n ganny fer e prononse isi. Diferan lemosyon, lentansyon, promes, me sertennman lavwa nou nasyon in ganny ekoute e tande isi anndan. Lavey 50yenm laniverser nou lendepandans, mon pa anvi rat sa sans pour demande ki mannyer tablo nou lenstitisyon pou evolye, non selman sa prosen 32 an, me ankor dan 50 an. Sertennman tou i ava depan lo swa nou pep, lepep Seselwa. Me dan en lemonn ranpli avek adversite, desten lepep Seselwa i depan lo ki lot lepa nou pran, ki direksyon nou swazir pour ale. E sa swa i eski nou pou les bann levennman mondyal ouswa sa ki pe arive otour nou konman en pti nasyon zilwa swazir nou desten, ouswa nou pou vin ansanm konman en nasyon souvren e desid ansanm ki mannyer nou pou kontinyen batir nou lenstitisyon. De plizanpli nou vwar ki nou pe bezwen zer lekspektasyon sitwayen, ouswa nou elektora, ki pran en kantite nou letan e sirtou okip en kantite nou letan olye fer nou devwar parlmanter. En survey global ki'n fek fer resaman i endike ki bann manm Lasanble i priyoritiz zot travay dan sa fason swivan. 52% i dir ki zot pas lalwa. 17.2% i dir zot sirvey travay gouvernman e 12.5% rezourd problenm constituency. Me ler nou demann avek bann politisyen dapre zot leksperyans ki voter i ekspekte avek zot, 36.4% i dir rezourd problenm sitwayen, 20.3% i dir pas lalwa, 16.2% i dir sirvey travay gouvernman e 13.1% i dir promouvwar lentere ekonomik sitwayen. Voter i oule ki nou, si nou promet en keksoz, nou delivre. Zot oule nou dan distrik e zot vwar nou an personn. Menm si nou fer en milyon devlopman, me zot pa pou vwar akoz zot pa pou rapel si zot pa vwar nou. Alor mon konsey pour tou bann manm Lasanble Nasyonal, sirtou bann manm ki pe vini dan 8yenm cohort, se pour kontinyen demontre avek voter ki nou imen. Mon repete, nou imen parey zot. Nou pa bann dimoun koronpi e kriminel. MNA i en job, i en travay parey tou lezot. Zis pran letan. Annou koz avek zot konman voter. Annou ekout zot. Dan bazar, lo semen, kot legliz e partou. Over these last 5 years, we've witnessed moments of great debate, of consensus, of disagreements, many disagreements, and of challenge. Yet, throughout all of this, Parliament has continued to function as it was designed, as a platform where different voices come together in the national interest. That in itself is something worth honouring. It also highlights the importance of continuity, and this is one of the most enduring aspects of Parliament. Each assembly builds on the work of those who came before it. And as this seventh assembly draws to a close, we recognise that others came before us who have contributed, and others will in turn come after us. Prezan, les mwan dir de trwa mo an Kreol. Ozordi pa selman en laniverser, 32yenm laniverser ki fek pase konman Lasanble Nasyonal Sesel. Me i osi en moman tristes, akoz dan de trwa zour nou pou kit kanmarad. E serten parmi nou pou retournen, serten pa pou retournen, 8yenm Lasanble pa pou parey sa enn. As we look ahead, may we carry forward the lessons of the past 5 years with humility, with purpose, and with renewed commitment to the democratic ideals entrusted to us. Mon ti a kontan mwan osi, parey Onorab Georges, remersye Msye Speaker, ki nou Speaker pandan sa 5 an, Deputy Speaker, menm si nou konnen keksoz pa'n vreman fasil pour nou, me selman nou'n travay. Nou'n travay ansanm konman en tim, nou'n travay ansanm pour anmenn sa Lasanble Nasyonal kot in arive ozordi. E mon fyer ki mon'n en manm dan sa 6yenm e sa 7yenm Lasanble. Mon ti a kontan mwan osi profit sa lokazyon pour mon swet tou manm, tou manm ki pe al redebout dan sa eleksyon ki pe vini, e osi bann ki pe ale. Me mon krwar nou en Lasanble ki'n konport nou ase byen, e parey Onorab Georges in dir, i annan de moman ki wi nou pa'n dakor, e i annan moman ki nou pa pou dakor. Akoz i de diferan ideolozi, de diferan fason panse, me selman mon krwar anmenmtan nou tou nou pe travay pour en sel Sesel, nou tou nou pe travay pour en sel bi, se pour anmenn Sesel delavan. Sesel in siny en lakor lapes ton avek Lasin. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, i donn plis detay. Sesel ti deza annan en lakor lapes avek en brans lasosyasyon Sinwa an 2006. Me par kont, sa lagreman i pa'n en lagreman ki'n zanmen vin aktiv. Me apre sa, i annan bann bato Sinwa ki'n pran license pour lapes dan delo Sesel, me anba bann lagreman avek bann lezot lasosyasyon. Donk, pour nou regilariz sa, Sesel in antre dan lagreman lapes avek lasosyasyon ki reprezant bann bato Sinwa aletranze, COFA, the Chinese Overseas Fisheries Association, pour nou license 15 zot bato longliners pour lapes dan delo Sesel. Me sa ki diferan avek bann lagreman, avek sa lagreman osi tou, ki bann lagreman ki nou pe fer tou dernyerman, se ki i pa bann lagreman license kot zis bann bato i vini, i pran license, i lapes, apre zot ale, zot desarz zot pwason an deor Sesel. Anba sa lagreman, nou'n ouver scope ki i annan bann korperasyon ant Sesel avek lantrepriz Sinwa ki reprezant sa bann bato, ki i annan en lobligasyon ki serten kantite bato anba sa lagreman i servi Port Victoria pour swa debark ouswa transship zot pwason, ki zot kapab pran bann provizyon ki annan dan Port Victoria, parey karbiran, manze, delo, ensidswit, ki fer ki dan plas zis ki nou annan en lakor lapes ki konsantre pirman lo lapes, me osi debord lo bann aktivite ekonomik ki osi ed nou pour annan plis aktivite ekonomik ater an relasyon avek sa bann bato ki nou'n license. Sa bann bato, eski zot annan en kalite specific species zot pe vin lapes dan nou lanmer? Tou lagreman lapes ki nou fer avek bann parti prenan etranze, i zis pour ton. Bann lespes ton ki ganny manage by IOTC, swa i yellowfin, big eye, skipjack, swordfish dan ka bann bato longliners. Annefe, tou nou lagreman ki nou fer, menm si ou pou get tit sa lagreman, Sustainable Fisheries Agreement, sa i pran kont soutenabilite lapes. E se pour sa rezon ki menm si Lasin ti annan demann pour plis bato pour lapes anba sa lagreman, nou, nou'n kap li pour 15 bato selman. E sa i pran kont soutenabilite stok e lespas osi ki nou annan pour lapes dan nou delo. Me selman par kont, nou bezwen pran osi kont ki anba rezolisyon IOTC, sa bann bato zot ganny loportinite pour lapes dan delo Sesel, me selman zot kota, zot alokasyon ki zot lapes, i kota ki sorti dan kota Sinwa ki Lasin, ki IOTC in allocate avek Lasin. Kot i konsern latransparans, tou nou bann lagreman ki nou fer, i ganny pibliye piblikman. Nou napa okenn clause ki anpes piblikasyon bann lagreman. So, sa lagreman i pou lo website minister the soonest. E tou sa bann lagreman, vi ki i open, i annan bann mezir kontrol osi tou, ki SFA, ki lotorite ki enplimant sa bann lagreman, i fer pour sivre, pour fer sir ki tou bann term avek kondisyon sa bann lagreman i ganny respekte. Eski i annan en dirasyon pour kantite letan zot pou pe lapes dan lanmer Sesel? Sa lagreman i en lagreman pour 3 an. Me par kont, nou annan provizyon ladan ki nou kapab reviz sa lagreman mid-term. Savedir letan i ariv 1 an edmi, nou kapab reviz lagreman. Me menm si lagreman i pour 3 an, nou annan sa posibilite pour revize. I en lagreman ki nou toultan pe monitor li, akoz nou bezwen monitor son lenplimantasyon pour fer sir pour dir i pe ganny enplimante an akor avek provizyon ki ladan. E si par kont i annan okenn diverzans avek sa ki nou'n agree, of course, la nou bezwen anmenn sa lot parti lo latab pour nou diskit lo la. Akoz sa lagreman anba la osi tou, i fer provizyon ki nou annan en komite bilateral ant le de parti, ki nou zwenn toulezan pour gete pour si mannyer lagreman pe ganny enplimante e si tou keksoz i an akor avek bann term e kondisyon ki ganny preskri ladan. Will there be any knowledge or technology transfer between the two parties during this agreement? Annefe, scope sa lagreman i ase gran. Parey mon'n dir, enn bann laspe se ki i annan sa laspe ekonomik, kot nou ankouraz bann aktivite portyer ouswa lo later, par bann bato Sinwa, zot bann operater, pour fer sir ki annan devlopman ekonomik. Me osi tou nou annan bann lesanz syantifik, resers osi tou. Akoz ki nou le osi tou, nou le ki nou kapab osi tou annan capacity building avek nou partener Lasin. So, i annan bann korperasyon lo kote teknik, syantifik osi tou. E sa lagreman, menm si i en lagreman lapes, i osi ouver laport pour nou annan bann korperasyon pli gran avek Lasin. Parey nou konnen, Lasin i annan bann sant resers e liniversite ki ase avanse. E sa lagreman osi tou, i pou donn nou sa loportinite pour nou kapab elarzi sa korperasyon dan bann lezot domenn ki benefisye nou. Ki alafen di zour, i vin en lagreman ki, mon kapab dir, i win-win pour tou le de parti. Keith Gabriel i en maren par profesyon e in fer plis ki 20 an lo lanmer dan sekter lapes e osi dan sekter tourizm. I donn nou son perspektiv lo sa letan 28 sa lannen e fason ki sa letan i enpakte bann ki travay lo lanmer. Mon'n travay lo lanmer plis ki 20 an. E mon'n travay dan toulede lendistri lapes, apre lendistri touris, lo kote charter. So, parski mon parey nou war tou bann dimoun dernyen la pe koz lo sa letan. E menm si move tan, si i annan charter, bezwen al charter, si i annan lapes pour ale, bezwen ale. Lo kote lapes, i en moman ki vreman difisil la pour peser. E menm en moman ki i annan peser pour dir ou ki la ki zot kapab war en profi dan sa travay lanmer. So, sa ki rezon bann peser pe pran sa bann risk pour al lapes. I difisil pa zis avek move tan, i difisil avek diferan keksoz. I annan sa diferan 28, wi, sa gro lanmer, e apre kouran osi i zwe en gran rol dan sa travay, i fer travay vin pli difisil. Sirtou dan sirkonstans ki ou annan prevailing wind, 28, e divan ki kont. Divan i kapab pe fer les, oubyen pe fer norde. E la, i vir ou bato atraver dan laroul, i fer sa travay kat fwa, senk fwa pli difisil ankor. Dan sa bann sirkonstans, leksperyans i zwe rol pour konnen ki ou pou fer, konnen ki mannyer pou mouye, konnen ki mannyer pou travay. I pa fasil ditou. I nou louvraz, me selman i en risk, kapab dir. I en risk ki nou pare pour pran, me selman ler ou al travay, ou pas dan kou, ou ariv ater tar, ou lev granmaten, ou al travay, ou tournen, dan vini 15, ou fanmir, ou leve, i lo lili pe dormi, ou ale, i lo lili pe dormi. Ler ou anmenn ou pwason pour vann, ou dir en dimoun, sa pwason i tel pri, i annan dimoun ki'n pas lo lanmer, i konpran, napa okenn obzeksyon, nanryen. I annan dimoun, i pou dir ou, a, menm pwason i ser, zot in al zis lanmenm la ganny sa pwason. Ou kapab kit Mahé 5 er bomaten, 7 er bomaten, 8 er bomaten, tourn kot ou 9 er diswar. OK? Dan sa peryod letan la, ou kapab met en kenzenn fwa met lank pour tonm byen ek landrwa kot ou pou lapes. Ler ou tonm byen ek landrwa kot ou pou lapes, napa pwason. Ou bezwen kontinyen ale rode, rode. Ou kapab sanz 10 koray dan en zour, zis pour kapab rode. Ler en dimoun pe dir ou, en peser pe dir ou koumsa, mon pwason i tan. I tan akoz sa tanpet lanmer, sa kouran, tou sa problenm ki pas ladan pour li kapab ale. I en travay ki rent an kantite. Mon pe travay lwen, mon pe travay lakot, mon kapab dir pa lakot, mon pe travay dan 20 mil, 25 mil avek Mahé. OK, i en gran distans. OK, i annan bann zanmi peser ki pe travay 130 mil, 120 mil avek Mahé. OK, zot bezwen koup 24 er tan pour zot ariv lo zot fishing ground. OK, dan moman tanpet. Lo kote yacht, la en lot keksoz ki vin ek leksperyans. Sirtou dan letan 28, ler gro 28 i desann, si ou lo charter, fodre ou konnen ki ou pe fer ler ou annan lavi dimoun dan ou lanmen. OK? Sirtou ler ou pe sorti sa crossing pour sorti Mahé pour al Praslin. Anba lavwal, ou annan ou senk, sis kliyan abor, tousala i swa pe ganny maldemer, swa i per sa lanmer, fodre ou always have this sense of calm. Ki ou konnen ki ou pe fer, e kliyan pe war pour dir, be, keksoz i easy, sa dimoun i konnen ki pe fer. Lot keksoz ankor, kot ou pou mouye. Sirtou dan bann moman kot i pre nouvel lin, bann semenn kot pres nouvel lin, semenn plenn lin, kot ou annan gran mare e i fer rad mare. I annan bann mouyaz kot ou pou ale, e kannot i bouz en kantite. OK, napa bokou mouyaz. Ou pou bezwen swa repet landrwa, OK, koz ek ou kliyan, dir zot, be gete, nou ava laba during the day, aswar nou pou bezwen vin dormi la, akoz it's safer. Wi. Mete ou dan Praslin. OK, Praslin, plizoumwen mouyaz i on the lee side, lo kote kasyet. OK, be dan letan kot ler gro 28 i desann, napa bokou landrwa pour kasyet. OK, i annan la, Anse La Joie, en mouyaz ase normal, me si i annan letan ki annan razmare, pour koste dan lans laba, si ou pa konnen kote ou pe koste, ou savire dan tender. E fodre ou konnen ki ou pe fer. OK, bann lezot mouyaz ankor, obor Curieuse, ase normal, me selman i depan ki kote Curieuse. I annan landrwa devan Curieuse, kot ou antre laba lot kote, kot the main area. Ek Van Sweet, ler gro Van Sweet, ou pa pou kapab mouye laba. Ou zis vini get landrwa, tournen ale. Advertisement Sesel, i toultan soley, zoli lans kler. I pa advertise pour dir i annan South East Monsoon ek North West Monsoon. Ler en kliyan i vin Sesel, ek mon leksperyans pour mwan, mon konnen pour dir sa kliyan mete sorti Lanmerik. OK? I pran li en ta letan pour li vin Sesel. OK? So already in my mind, mon le pour dir son semenn, at least dan sa semenn la, the whole week is the plan ki sa kliyan la apresye son semenn antye, tou keksoz ki nou'n fer pour li kontan. Me si lanmer i move, lapli pe tonbe la, there is something ki en landrwa kot nou ale ki i pa pou zanmen bliye, ki pou one day maybe come back again. As a charter captain, this is the goal. Lanmer i move, lanmer i kalm, we need to show the client the Seychelles. For the past 3, 4 years, mon plis travay dan Van Sweet, mwan. Lo kote charter, tou mon travay in vin plis dan Van Sweet. Because keksoz pou fer avek sezon. I annan sezon ki Van Sweet i leve, divan i for, selman napa gro lanmer. I annan letan ki Van Sweet i leve, divan i for, i annan gro lanmer. So, me selman, i pa keksoz konstaman parey pe arive la for the past 2 weeks. OK? La divan i for en kantite, lanmer i gro en kantite. I pa en keksoz ki mon kapab dir, be Van Sweet pe vini, mon konnen ki kalite lanmer mon pe al deal avek. I vin plito konman en sipriz. OK? Ou pa kapab predict sa letan parey ou ti dir, be OK. Me pe fini, Zen, Zilyet, Out, Septanm, nou konnen Van Sweet pe vini, nou konnen. OK? E keksoz ki mon pe remarke kantite, ki Van Sweet lontan i soufle, i soufle Van Sweet. La konmela, sirtou sa dernyen semenn ki'n pase la, divan i vin dan Sweet, divan i vin dan Sid, divan i vin dan Siwa. Ler ou war divan i vin dan Siwa, divan Van Sweet i vin dan Siwa la, en ta lanmer, en ta move tan i annan. OK, i annan loperasyon ki pe marse dan Losean Endyen par la, ki pe fer sa kalite lanmer anler isi. E la ler ou war sirtou divan Siwa, Van Sweet ki vin dan Siwa, en gro lanmer li. E se la osi ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi swar. Mersi pour swiv.